Épisode 1. El Albatros Crevé. Dans les Caraïbes tumultueuses, où le soleil fouettait la face avec la fougue d'un créancier en colère et où le rhum coulait à flots comme les larmes d'un buveur repenti, voguait un pirate pas comme les autres, Tranchefesse. Avec sa jambe gauche plus courte que la droite, oscillant comme un métronome rebelle, son chapeau de paille cabossé qui avait connu plus de tempêtes que de compliments, et son perroquet borgne répondant au doux nom de Coco, il avait l'allure d'un comique troupier sur les mers. Malgré son aspect burlesque, qui lui aurait valu une place de choix sur la scène d'un théâtre plutôt que sur le pont d'un navire, Tranchefesse nourrissait des rêves de gloire et de fortune aussi vastes que les océans qu'il parcourait. Son équipage était à son image, un cuisinier manchot dont les plats étaient parfois aussi indigestes que ses jurons, un mousse-bec dont les paroles ressemblaient à une mélodie discordante, et un singe kleptomane aux doigts agiles qui dérobait tout ce qui brillait, du chandelier du capitaine aux pièces d'or des coffres ennemis. Une bande de joyeux lurons aussi improbables que lui, formant une symphonie de gaffes et de catastrophes maritimes. Ensemble, ils naviguaient sur une barque pourrie baptisée l'Albatros Crevé, un véritable radeau de fortune qui menaçait de se désintégrer à la moindre vague, comme un vieil homme aux portes de son trépas. Un jour, alors qu'il voguait sous un ciel d'azur aussi limpide qu'un verre d'eau de mer après une tempête, Tranchefesse aperçut un navire marchand bien chargé, ses voiles gonflées par les alizés comme les joues d'un chérubin après un copieux repas. L'occasion tant attendue était enfin là. Le pirate bancal, tremblant d'excitation mais déterminé comme un capitaine de navire face à un kraken, donna l'ordre d'aborder. L'attaque fut aussi désastreuse que comique. La barque pourrie, malmenée par les vagues comme un jouet dans les mains d'un enfant turbulent, s'approcha du navire marchand à la vitesse d'un escargot boiteux, son mât penché comme un vieil arbre après un orage. Les pirates, paniqués comme des poules devant un renard affamé, tiraient des coups de feu dans tous les sens, touchant plus souvent leur propre chapeau que les ennemis. Leurs boulets de canon, rouillés et erratiques, finissaient leur course dans l'eau avec un plop sonore, comme des pierres lancées par des enfants maladroits. Le capitaine du navire marchand, un gros bonhomme barbu avec un monocle et un fouet qui claquait comme la langue d'un cocher furieux, regarda la scène avec un air narquois, digne d'un roi contemplant ses bouffons. Il ordonna à ses hommes de jeter des seaux d'eau sur les pirates, les transformant en poules mouillées grelottantes et éternuantes, plus ridicules que des clowns trempés dans une fontaine. Tranchefesse, humide jusqu'aux os et déchaîné comme un fou furieux, jura de se venger. Mais la barque pourrie, complètement submergée par les seaux d'eau et les rires moqueurs des ennemis, coula subitement, laissant les pirates patauger dans l'eau salée, leurs rêves de gloire envolés comme des mouettes au coucher du soleil. Coco, le perroquet borgne, perché sur un mât brisé comme un naufragé sur son radeau, cria « Coco cocorico ». À l'abordage. Tranchefesse le foudroya du regard, son visage aussi rouge qu'un crabe bouilli. « Silence, Coco. On a déjà assez perdu la face aujourd'hui. » Humiliés et trempés, les pirates nagèrent jusqu'à une île déserte, aussi inhospitalière qu'un beau-père grincheux, jurant de ne plus jamais mettre les pieds sur l'Albatros Crevé, ce cercueil flottant qui avait brisé leur rêve de grandeur. Tranchefesse, assis sur le sable brûlant comme un poivron sur le grill, regardait le soleil couchant d'un air morose et soupirait « Ah ! La vie de pirate n'est pas toujours facile, surtout quand on a une barque pourrie, un équipage de bras cassés et un perroquet borgne qui donne des conseils stratégiques douteux. » Hissé aux Tranchefesse rigolo, sur les mers à zème large voix en solo, sabre au poing et jambes courtes, un pirate farceur, une légende assurément forte.